Oh, you touch my tralala Mmm, my ding ding dong My tralala, qui, è questo il gruppo Siamo in compagnia delle blonde Le blonde Beh, abbiamo fatto la prima pettata Anzi la seconda, siamo partiti da Campo Imperatore La terza La terza, la prima mi sono svegliato In 63 minuti abbiamo fatto una quadra di dislivello di 500 metri Stiamo a 2,5 e 77 Non male, penso in 20 metri Siamo Una squadra fortissima Siamo una squadra fortissima Fattare gente fantastici Sentiero di accesso alla parete occidentale del Corno Grande al Bivacco Bavilli Di proprietà del club Alpino-Aquila Poi ce n'è un altro Non tiratelo a posto sasso, eh raga Non tiratelo a posto sasso, eh raga The sheep sleep now my only one Wroven sweethearts Who sleep apart Lost odio find Withжarse inside the spine Sc Shivam sale e most apposite now shush she makes the sound the sun and sea makes to calm me down i am see through so slow you are so thin as i begin rubbing others out your state washes on my skin and gold that is being a two one, two, three, four and most apposite now shush she makes the sound the sound she makes to calm me down she makes the sound the sound she makes i am tired now oh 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 La sua morta Che makes the sound the sea, makes me deep in the old sea. I'm looking for some fun.